amagama wawo ahlukahlukene. ilizwi lempendulo yesicelo. Elizwi lesibili ngexesha uYesu ethandazela abantu abathathu noba amagrupu amathathu ethi bawo baxolele. Kulamadoda amabili eyokuqala enguDesmas ebeyisandla sakwa-left ibimamele uYesu xa isithi bawo baxolele. Yenza isicelo kwakunambela noba kwabokhela le nto ethiwa inguquko empilweni yayo noba enhliziyweni yayo yamcela uYesu yenza isicelo. Yathi uze undikhumbule xa uthe weza usebukumkanini bakho wathi uYesu wathi xaka le ekwisandla sakwa-right ibhateli eligama linguGestusi abeliqhubeka nokolota lathi wena uthe ungunyana kaThixo kungani ungehle emnqamlezweni uze nathi uzusindise. Yabinyangile le ithi uzundikhumbule. Wayinika uYesu impendulo wathi kwanamhlanje ndiyaba nawe eParadisi lakho. Sekethe yasemishini noba sekethe yaseCentral mphakathi kule ndawo ayikukho kokuqala uYesu esebenzisa igama leParadisi. Uvela nombuzo kanti yintoni na yona iParadisi le? Impendulo likhaya lobulungiswa apho khona isihlahla sobomi. Namhlanje ndiyabona eParadisi. Ungenalo elinye icebo lokuphendula isicelo sikaDesmas ngoba ngexesha esesigreli sokugcina eParu uthele idlali nasi sonke selalinanga nalinegazam ukuze bonke okuniwenzayo ize ninikhumbule. Sathi isicelo sikaDesmas awutaweza usebukumkanini wakho uzundikhumbule. Yakonetha le nto yelizwe lenkumbulo ekugqibeleni wangathi ngenye imini wathi kwanamhlanje yanathi ngayikuko kokuqala uYesu esebenzisa igama leParadisi. Ngexesha uPawulos ethetha nebandla labaseKorinte elibhalela incwadi okwesibini uthetha nabanokungoni nawubekholwa nawubengakholwa enaziko kodwa niwaziyo uyawaphilwa wasiwa eParadisi. Ibikwa kokuqala. Okwesibini unyakaze bethu kwincwadi yakhe nezambulo uthetha lowo oyisayo ndiyamhlalisa nam eParadisi kabawujengoko nam oyisayo yahlala nobawo. Ivumeleni ndithi zintathu izinto ezidingeka empilweni yomntu. Okokuqala uYesu ubone inhliziyo kaDesmas ezixoleleyo ngokwayo. Okwesibini wabona inhliziyo edakumbileyo. Okwesithathu wabona inguquko eyenziweyo enhliziyweni noba empilweni kaDesmas. Mve umbhali nomphedesho wasekhaya esithi okhohlakeleyo aguquka ekhohlakeleni kwakhe awenzileyo enzokufanelekileyo nokulungileyo yena kulondoloza umphefumulo wakhe ebomini. Ingakho uDesmas athe xa ebona uYesu wabona umsindisi. Ngelixesha uGestusi ebona indoda nje ezilengelayo emnqamlezweni bangathi ngabuza umbuzo bangakanani abantu abaswele imisebenzi ngenxa yakho. Ungaguquka namhlanje. Bangakanani abantu abashezi isihlabo zabo ngenxa yesandla sakho namhlanje sekaguquka.
ngiyakufundisa namhlanje ongasidaleli isono sakho uyesu uvulile izandla uzaxole akasho ngenini uthi namhlanje angcina igama elithi inene igama lesiqinisekiso surely garanti inene akabakuhle Mshumayeli uqinisekise ngoba uyesu umemile unawushilo phakathi kwanamhlanje sizakubona eParadisi awuzohlabelela lo omphefumulo udamumileyo ubumemile wena uyesu ukuze mhlabelele ngoba endumisweni yakho wazi ngobukhona uyesu inene namhlanje ngihamba nawe ngivumele ngithi noba zingakanani izono sozenzile kodwa xa uzivuma uzidalela ushiya uyesu uvulile izandla ukuze axolele ekugqibeleni kwako konke saphupha sawulahlwa zizo izona zizenzile yile nto eyathathwa ngumbhali ethi ngenye abadala nabancane abakhulu nabancane bayavulanda phambi kwehlalo sobukhosi bagwethe ngoba abakwenzileyo besesenyameni livumele lithi akubali bazingaki akubali ukuthi kukangaki kodwa umsebenzi yathi xa wenzayo ungawenzi wedwa wenze noyesu kristu ngokushilo wathi ngene kwanamhlanje ngizakwa nawe iyangqina inkosikazi eyathunyelwa uyesu ithiwa abantu uqotyeni wavakala uyesu esithi ungenaso isono akakhala mntu uthi umbhali yasala noyesu benkile ababonezeli babo ndifuna ukuthi namhlanje xa ungazivumi ezabo izono uthi ndizondithwale nakaloku yesu makazobele isibasa kwengoku nkosi yethu futhi uyasala futhi ngenye imini bayekhumbula lekinduku ikhala ngoku hayi ngenye imini ikhala ngoku emveni kwezithelo zenguquko uthi xakazi